Kar lir bangla, nokdaka ni. January ita nung asortem. Tang ita nung asortem awaji. Koika nokdaka lir, Tsüngremi moajang. Kar ashiko kidang alitsü akok, Tsüngremi moajang. Ni Tsüngrem o ka azünger. Ni na tepok nung meyangludang na meteta liasü. Aser na masüdang yongi ni na meshiteta yutsü. Kintem dangi ainker ka asütsü, ni na shimtet. Tsüngrem o azüngba ajanga nenok ajak moajang. Ni Tsüngrem dang temoatsü arishi mishi sarasademtsüdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, iba anogo tulu asoshi, na nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü yangi, January ita nung asortem, kine tila ka nungi tenzüker, tanü tashi, Tsüngrem tashi nung ani aruba, taina, tanur atura nisunga, aia sangur aika yangi nokdaka lir. O Kibuba, ya tashi nai parnok moatsüba ngudang kanga pelar. Ne nükjidong tulu yur nai iba alimai parnok yokogo. O Kibuba, nai kechi nungloktsü takok ngua inyaktsü. Shisatsü agüjang, temetetba agüjang, tangatetba tali agüjang. Temala nungi parnok taküm sobaliba aotsü, ali taküm rongsen, ali temoatsü nai moajang. O Kibuba, iba alima aruba jenjang makai maotsüsa. Saka Kibuba, ne tenüng nung, ne sentsüwangshi asoshi, parnoki langkabo sa inyaktettsüsa. Taoba kümdang nungi tali ano taküm küm tasembai aidang, ne temoatsü talubusa parnok ajak madak lidakjang. O Kibuba, meketa aliba Satan sentong kechisa lir, mi akaba lijakjang, item ajak nungi parnok kümzüka tokjang. Warang bubong tesashi ajak nungi nai kümzüka indakjangma. O Kibuba, arogo asoshi, alima asoshi, nai parnok taküm temoatsü taküm kümdakjang. Kibuba, shiba ya tashi parnok ani arogo, ne tenüng asangergo. Maneni ano tanela jenjang nunga, nai parnok tanela tenük lapokjang, tanela tenarong lapokjang. Tsüngremi mulungba angashia, Tsüngrem sentong angateta, ano koshia, Khrista arogo nung parnok aintsü Kibuba nai yaruyang. Ya tashi nai parnok ani aruba ngudang, sentsüwangshi konang ajak ne nem dang agütsür. Kibuba, item adianutsür, adianutem, aya sangur parnok ajak nem, Kibubai anema aliba taküm moajang ni ta, Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademer, item ajunga, ni mulungba masü saka Kibuba, nai mulungba manang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang, amentsü. Tanü asenok tejangi, asen ex-pastor Reverend Doctor Tsütiar ajanga, Tsüngrem o sanga bentsü, asenok yongya dang alati, pa aruba nung kanga pelar. Tamasa asenok den ni Tsüngrem o ka züngdi. Nenok alima ajak Kibuba dangi tepela ola yokang, tepela agi Kibuba tenzükang, pa tsüngdangi ken tena arung. Kibuba, paji Tsüngrem ta nenoki metetang, pai asenok yanglu, aser asenok pa meyong, aser asenok pa nütsüng. Pa chimdak chimba santem, tenüngsang agi pa sengkami yang, aser pa talidaki sanga yang, pa nem tenüngsang agüjang, aser pa nang moajang, kechiaser Kibuba tajung lir. Tajung sang Tsüngremi asenok nem küm tasen ka moatsüogo. Iba asoshi asenok ajaki Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Aser tanü iba tekülemdaki shirnoksa Tsüngrem tenüngsanga aitogo ajak kanga dang pelashishia agizüker. Ano idaki adianutem aini jajaba mao nung iba tekülem nung tena lira bangla arogoi nenoka kanga dang pelashishia agizüker. Aini jajaba mao nung iba yimti ajangra bangla ano tarutsü nunga külemi arua tentsü ayongzüker. Aser iba arogo asoshi nenok sarasadem kanga dang nüngdaker ta ajia mepishia metetdaktsür. Ajak dangi küm tasen salem benarur, Tsüngremi iba küm ya asenok ajak asoshi temoatsüba küm ka südakjang ta, asenok ajaki sarasadema iba küm tenzükdi. Asenoki külemi longjemer Tsüngrem tenüngsanga ken ka tentsü, ken züngdangba 34. Ken züngdangba 34. Asenok ajak külemi nokdaker tendi. Küm tasen nung mezüngbuba sentep lir. Anungji asenok ajaki külemi dang Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba sarasadem ka akiner. Aser ni onük kar yamai lemsateper. Mezüngbuba nung, taoba küm asenok Tsüngrem taoji nung anir külen küm tasen ka moatsüogo, iba atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser iba küm jajadang, pai asenok lenania, taruba kümjia asenok ajaki ajurutsüsa iba temoatsü agüjang ta asenoki shidi. Tanabuba nung, meimchir ranga sünung, asenok ajaki metet shinga teperiba mali, anungji küm ka jaja arudangji, tashimait mokmen aifelen, kar danga lira bangla Tsüngremi tatok agüjang, aser iba temenen mapaji iba küm yabo kecha makaidang, Tsüngremi mulungba ama liaotsü Tsüngremi tatok agüjang ta asenoki sarasademtsü. Tasembuba nung iba yimti nung, asenok aotsür aor koika lir, Tsüngrem taoji nung ainba küm ka asütsü. Alima dang, kuli sayutepa küm ka asütsü, Tsüngremi aor aotsür moajang ta asenoki shidi. Onük ya aika dang lir, mamatsü ta nia manger. Ano, pezübuba nung, asen jala jabaso, ayir asangurtem. Kechiaser asüng parnokji arogo anitsüba, yimten anitsüba, alima yanglutsüba, arogo yanglutsübaji parnok ket nung lir. Anungji Tsüngrem metetba ayir asangur adoktsü, aser parnoki arogo nung süshia, aser yimten yimli nung süshia, aser alima nung kechisa lirtem ajak nungji lenania inyaktsübur parnok rongnung Tsüngrem nai shimteta, parnok amshiang ta ayir asangur atema asenoki sarasademtsüdi. Tanü asenok yamai anema lia Tsüngrem külemer, saka shirnoksa timtem agi, mesüra lendong balala shirangba agi sentepi marutet, parnok atema sarasademtsüdi, Tsüngremi taochi agütsür külen, iba ya ajanga tarutsü nung, parnoka külemi asenok longjema sarasademtsü, tekülem nung atentsü asoshi Tsüngremi parnok nüngdakba yari, Tsüngremi taochi agüjang ta asenoki sarasademtsü, aser tanü iba tekülem nung kechisa inyakdir, item ajak nung Tsüngremi lenania moajang ni ta asenok ajaki longjema külemi sarasademdi. Hallelujah. Oba onoki na tenüng asanger, na tushir, na moatsür, kechiaser na tesüngmangtsü Tsüngrem, sayatenya Tsüngrem, ain tashi ajak nü ka nung lir. Anungji Oba onoki na tushia na külemer. Kibuba Tsüngrem onoki na dang sarasademdang, O Tsüngrem nai aniba asoshi moatsüba asoshi tenüngsang agütsüdang, onok tashi mai mokming kechisa lir. Tsüngrem loktisang, arogoisang, kibongisang, kichaisang, ne tsüngdang aibelenba mashi malu mokokmin, tamakok ajak ne dang tatok nangzüker, Oba yimli bilema nai onok nem tatok agütsür külen, ne taochi nung onok liaotsü nai moajang. Kibuba Tsüngrem, iba yimti nung aor aotsür kibong taküm koi ka lir, parnok ajak den ne tesünep taochi tener külen, ne leniba kübok lia inyaka aotsü nai moajangba nü ta ne dang sarasademer. Arogo nung jala jabaso ayir asangurtem koi ka lir, parnok ajak atema sarasademdang, O Tsüngrem, parnok ajak ne taochi nung aintsü. Aser Kibuba kodaker Tsüngrem, Daniel ama, na metetba, na tsübuba taküm ka ka asütsü. Aser iba jagi parnoki asüng arogo nung, yimten nung, yimli nung, aser kechisarena nung lenanidang, alima tebur junga jangratema yanglutsüsa, Tsüngrem na tatemba leniba tena nai moajang. Aser ano, adianutem koi ka timtema lir. O Tsüngrem, nai parnok dak, parnok nüngdak yari, nai kongshia, nai taneptsü agüja, nai moajang ni ta onoki ne dang sarasademer. Tarutsü nung külemi longjema külemtettsü iba taochi nai agüjangma. Kibuba kodaker Tsüngrem, onoki iba arogo atema sarasademdang, idaki sanaker tim koi ka lir, Tsüngrem parnok taküm shia, kibong shia nai moajang. Tanela nung mangdang tuluba kümer küla nung aoa oa inyakdang, O Tsüngrem, nai parnok amshiba ajanga, arogo nung asendenshi, asüngsenshi tulu alitsü. Aser ajioda iba arogo ya nai mulungba nung yangertsü. Tsüngrem, iba mangdang, iba tangatetba nai parnok nem agüjangma. Kibuba Tsüngremi parnok tamajungba ajunga nung kümzüka, ne tawa pongba tashi nung kena mati aindang, O Tsüngrem, parnok ajak onok atema, Kibuba model kibong ka ka asütsüsa, nai parnok amshiang aser nai moajang. Aser parnok amshiba ajanga iba arogo ya ne tsüngdang takizüktettsü arogo küma, O Tsüngrem, tejakleni aoba arogo ka asütsü nai moajang aser nai yariangma. Iba arogo nung ano Kibuba ministry ajak nung shirnoki mapang sempet agüja, tela agüja inyaker, parnok atema sarasademdang, ne temoatsü parnok den tenang, aser parnok Kibuba idaki shilem agidang, nai terajemtsü tangatetba tali agütsür külen, parnoki shilem agidang, taküm nung, kibong nung, ne temoatsütem jenti alitsüsa, nai parnoka moajangma. Iba arogo nungi missionarytem koi ka Kibuba oa lir, field koi ka mesema lir, item ajak nung Oba nai taküm shia nai amshiang, aser nai mapa inyakba ajanga tanelatem aika Kibuba Tsüngrem ne jendangi bendentsüsa, idaki süshia, oa ki alirtem süshia, nai amshia moajangma. Kibuba kodaker Tsüngrem, tanü iba tekülem nung, onoki shinga mangutsü saka na dang angutsü. Tanela Temeshi, onok den jembibaji onoki jangja jangja angatettsüsa, na tatemba temoatsü onok madak tenang. Aser idaki aruba ya onok shinga tazüng meyipa maotsü. Saka tanela nung mushia bener, ne tenüngsang agütsüsa, ne tesemdangba onok madak liang ni ta, ne ka nung dang sentong ajak bendang agüja, taochi meshia sarasademer ya ajak Oba nai kongma mulunger yamaji dang sang. Amen. Amen. Tang asenoki tela bendenba agi Tsüngrem tenüngsangdi, aser iba mapa inyaktsü asoshi asen sanaker Reverend Kika pa nem agütsür. Lead Aishulu tenüng nung koba sen, Longjang tenüng nung sen agütsür, 320 alitsü ta correction ka agütsür, 320. Sarasademdi. O Tsüngrem, ne tenüng nung ter shilem temoatsü telatem, ano pei taküm tanela tekülemba, ne tela mulok tsüngdangi ajemalu arudang, O Kibuba, tetelartem ajak nai moajang. Teka nung amalibaji, jenti 20, 34, 60, 100, ne wadang asoshi Khrista arogo nung agitettsüsa nai yaruyang. Tetelartem ajak Kibubai, parnok kidang kibong nung anema aliba taküm, aser taküm rongsen nung jenti züna renaoba kümka südakjangma. O Kibuba, onok ket nung alidang, tashi maiba teka agi ketdangsü alitsüko, saka Kibuba nai meshitetjangma. Yisu Khrista tenüng nung tianglur Tsüngrem dang temoatsü meshia tenüngsang aja, sarasademi temajunga ni mulungba masü saka Oba nai mulungba madang sang. Amen. Tanü tashi asen arogobur sarasademba ajanga Tsüngrem taochi nung nokdaka lir. Anungji iba asoshi Tsüngrem tenüngsanga nenok ajak dang ni aser ozü kibongi pelaba metetdaktsür. Maneni ano nenok sarasadem kanga dang nokdaker ta mepishia metetdaktsür. Wadang asenok ajaki metet, temelabo masü, aser teinyaktsü aika dang lir, saka Tsüngremi aochia pa tashi nung mission mapa koba Worldwide Evangelization for Christ lir, ibaji inyaka aodagi maneni sarasademtsüsa asoshi mepishir. Tsüngremi kishika shibangdang ka lapoktsür ta asenok ajaki meteta lir, aser ibaji mesüka Tsüngrem tenüngsanga yaküm mapa ka inyakbaji tanga mapang nung ararena training ken agir, saka Tsüngrem taochi nung yakümbo aji anaben tashi iba training agiogo. Aser item ajak ya Tsüngremi inyakba, Tsüngremer sayin ya lir. Aser idakji asenok aor aotsüra parnok ayar sangurtem tenet tashi tena training agiogo. Asenoki maneni parnok atema sarasademtsüdi, Tsüngremi taochi agütsütsü, aser Tsüngrem sentong nung parnoki mapa inyaktsüsa. Aser tang koba kishi shibanga lir, iba kishi ya lapoker külen, kara dang fili waki inyaktettsü asoshi asenoki sarasademtsüdi. Joko küm ana asem tashi koba pandemic lir iba jagi ka, aser tanübo nung country tasak imai aor asü nungji pisa angutsüba ya kanga temelabo masü. Aser iba jagi ayar sangurtem küm ana asem tashi training agir külen pisa manguba agi moteti lir, saka Tsüngremi tajungtiba inyakdaki aser pai ajiuta inyaktsü amanger, aser ibaji nai aser ni sarasadem nung shilem agiba ajanga iba mission ministry takok angutsü. Anungji maneni dang asenoki alima ajunga nung mission atema, onok telok dang masüsa mission mapa atema, asenoki sarasadem nung yaritsübaji aji kanga dang mepishia metetdaktsür. Kodang asen sanagri iba tekülem agitsü asoshi asüngdang, kanga dang pela liasü, saka khuret ka arubaji Tsüngrem nai kechi shidaktsüner. Nai mulungba ashitsü kü nem iba tangatetba agüjang ta sarasademogo, Tsüngremi kü nem tangatetba ka agütsübaji, Khristantem tajaba metettsü asoshi iba tangatetbaji agütsü. Anungji asenok Tsüngremi ajaba ya, koma kechi atema aja, iba indangji Tsüngremi tangatetba ka agütsü nung tanep iba onük ya, ni Tanabuba Timoti tapu 3, tukong 1 nungi 7. Tanabuba Timoti tapu 3, tukong 1 nungi 7 tashi nungji ajemdaker iba indang ya asenok den lemsateper. Anungji iba laishiba ya, kü kisüng masü saka asenok ajaki külemi züngner. Anungji shirnoki sa laishiba bena lir, Tanabuba Timoti 3, 1 nungi 7 tashiji asenok ajaki külemi züngdi. Tanabuba Timoti 3, 1 nungi 7 tashi, asenok ajaki külemi züngdi ne. Saka tatem anogo nung tetsübutsü mapang arutsü ta metetang. Kechiyong nisung peisasa meimba, sen meimba, asükümba, mezümekümba, tatalaba, tsürabur dang tashi mangaba, tenüngmasangba, memeshiba, yimya temeimtep mali, matsüshiba, mezüngmeshi, peisasa mazükba tesashi, tajung meimba, tajung memeimba, sorry, ashioktsüba, pei pushinetsü benshiba, angaka aoba, Tsüngrem meimba nungi pei tepelang meimba, temeshiba mesüka benshir, saka iba tashi menangzük, aser item nung ya tejak meyipang. Kechiyong parnok kari kidangi ayaketa tua, temenen agi neneter, tapu azü apongba agi anishiba, teti angazüker saka ochi metetba dangi kodanga marutepa, tasa maka tetsürtem apur. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngremi pa o ajanga asenok ajak maneni moajang, asenok version balala asünung aji asenok tazüngba nungji tera balala asütsü akok saka Tsüngrem o jagi asenok ajak maneni moajang. Tang idaki Tali Sünap, pai asenok ajak asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja ken ka tentsü asoshi pa nem mapang agütsüdi, Mister Tali Sünap. Ni tang ken atentsübaji, anepsü agi Tsüngrem tekülem, amangar iba ken ajanga asenok ajak temoatsü angutsü. Temeim amangba putem, anepsü agi Tsüngrem tekülem, asen Tsüngremji ochi nung temeshi Kibuba lir. Ali meimchirtem ajak madak, pai ochiba agi yimtsü aser ajemalurtembo pai temalen ni ajungketdir. Nisung or tashi temetet agi teyangu mulungji tatsütsü makok. Yazü ya pungertem pa matsüngdang sembatsü lir. Asen Tsüngremi temenen sembar, saka meimchirtembo pai meimer. Tashi mangai pelena odang pai kanga jashir. Kibuba wadang inyakdang, yimba zülen makudang ateli, atsü ayonga tenzükra kecha tajangzük maka. Asen ajanga tangar kümzüker, asen puta nüla majangzükra, ati ano koda tesasatsü ka masütsü nung. Nisung or tashi temetet agi teyangu mulungji tatsütsü makok. Yazü ya pungertem pa matsüngdang tesembatsü lir. Asen Tsüngremi temenen sembar, saka meimchirtembo pai meimer. Tashi mangai pelena odang pai kanga jashir. Nai ne teyangu matsüngdang, ne temenen memshia meyutet, kechiaser Kibu tsüngdang ajak satak ka dang lir. Tenla jenti agütsüba agi, kotak keyim lima jangzüktettsü, tamangertem shia pei tamang agi dang kümzüktsü. Nisung or tashi temetet agi teyangu mulungji tatsütsü makok. Yazü ya pungertem pa matsüngdang sembatsü lir. Asen Tsüngremi temenen sembar, saka meimchirtembo pai meimer. Tashi mangai pelena odang pai kanga jashir. Kanga pelar. Semchiri kanga dang tashi ta, aser tasü ta, aji ken ajanga kuli süogo, kanga dang pela agizüker, Tsüngremi ano maneni ne taküm amshiba ajanga tarutsü nunga nüburtem temoatsü aika angutsüsa, na ya nung kuli asütsü ayongzüker. Kanga dang pelar. Asenok den ni sarasademdi, Kibuba Tsüngrem, na meteni onoki kecha mesütet, anungji tang ne o koba ochi temeshi aser atangji lir. Iba o dangji jagi meyipdang, na onok rongnung tena, nai onok moajang, aser onoki na tena aliba jangja jangja dang metettsüsa, Tanela Temeshi onok rongnung mapa inyakang. Nai kü temulungjang, kü tebang temeli ajunga meshitetjang, aser ne sentsüwangshi aoshi amshiang, aser koba o renema lir, iba ya taküm aliba o onok ajak asoshi kümdakjang. Tenüngsang agüja sarasademer ne mulungsang. Amen. Pauli Timoti dangi züluba shiti ya, koba tanabuba Timoti lir, iba ya pai AD 68 mapang nung züluk ta laishirtemi iba indang jembir. Aser asenoki kodang Timoti aser Paul taküm reprangdangdir, tena ya kanga dang akang tembar. Aser ano tanela nungbo Timoti tebuji Paul ta amshiba asenoki laishirtemi amshiba idakji meteta lir. Tsüngremi Paul ajanga iba Timoti ya pastor mapa inyaktsü asoshi yok, aser iba jagi balaka pai ano kanga dang Timoti asoshi bilema, tanela nung shitakba Tsüngremi mulungba kechi, ibaji meteta pa pastoral ministry inyaktsü asoshi tayongzükba agütsübaji Timoti shiti ya ka lir. Aser pai ashibaji na ya nisungi shimtetba masü, saka Tsüngremi jatepba nisung ka, anungji Tsüngrem o ama na yamaji inyakang ta tajungshiba, tayongzükba agütsüba, iba indang tesayuba agütsüba asenoki idaki angur. Anungji Pauli züluba nung ya arogo ka koma aotsü, aser arogo nung nütsüngtemji koma alitsü, aser ano Yisu Khristai sayutsüngir toktsüba mapatemji koba ajangasa tarutsü nung ibaji ataloktsü, iba indang sayutsü jembitsü asoshi iba Timoti shiti ya züluba lir. Aser tanü koba, tanap koba laishiba züngogo iba reprangdangdang, Pauli Timoti dang ashibaji tatem anogo nung tetsübutsü mapang arutsü ta metetang. Ta sür külen itemji kechi, pai iba indangji tesayuba agüja lir. Anungji itemji kechiar ni tanap idaki point ana semka asenok den lemsatepner. Ashiba ama tatem anogo nung tetsübutsü mapang arutsü ta shia aliba idaki asenoki angateter. Aser ibaji kodang jungjunga asenoki metetir angatetir, iba jagi Khrista yaktadang tanaben arutsü ta asüba kuli agütsür. Tanü alima ajunga nung kodang asenoki tanela sempet akartem ya reprangdangdir, parnoki, parnok dang Tsüngremi jungkai tokba ka sayubaji tatem anogo anasa lir ta asüba iba tesayubaji agütsüba asenoki aji Christian magazine nung azünger, aser asenoki Christian TV mesüra tanga balala nung angur angashir. Anungji iba nungji asenok kanga dang saksalema Tsüngrem nem bendanga agütsüba taküm ka alitsübaji kanga dang tongtibang ta asüba ibaji sayur. Tanü Muslim fastest growing country ji America lir asü. America nung ya Muslim nunger ya kanga dang kara dang ainer asü. Europe lima leni ora bangla, parnok telaki aika joko shopping mall tulu kümer. Mesüra bangla ano alima benjong bentsü aka dak kümer külen. Mesüra bangla ano stadium kümer külen ta amshiba tesem aika dang lir. Europe lima nung Christianity kanga dang down asüba iba mapang ka. Aser alima tesem ajungaji reprangrang bangla ano, tamangertem talisa asenok Christiantem rishiji kangshiba iba jagi sünga aliba alima küma aodagi. Item jagia Laishiba nung ashiba ama, asenok asoshi tatembang mapang kaji arur südi ta asübaji asenoki angur. Saka ni tanü bener arunüba yabo ano yimya balaka nungi Laishibai ashibaji ibaji bener aruner. Tanep azüngba Laishiba, tanabuba Timoti 3 tukong 1 nungji reprangdangrangla, repranga liang, mesüra martyrs, ibai jungjunga atioka yuang ta sür külen, Pauli Timoti dang, na, Timoti dang ashiba. Bilemdangra bangla iba ya tawa züluba shidi ka masü, saka iba ya küm 2000 tedang südi, küm 2000 tejüklen Pauli Timoti dang zülur agütsüba, tanü iba ya kanga dang asenok mapang nung tapet küma odagi ta asüba idakji asenoki angur. Aser repranga liang ta asübaji kechisa ta süra bangla pai ashibaji rara aser rara atoktsüba osang. Tanü asüng kin tulutem amok merentepba asenoki angur, angashir. Aser tesem aika nung rara aliba asenoki angur. Aser aji oda tanü mapa inyaktepba idakji asenoki angutsü. Ayawara ta asünung ayawara agi sünga aliba. Asen India nung angsüng aji maji majemer aika dang aliba asenok ajaki meteta lir. Tepsetba. Tepsetba ya kin kati kin anema tepsetba. Aser ano nisung kar nisung kar tepsetba. Aser ano tamangba yimsü balala tema tepsetba iba ya la lir. Asen India nung tonga reprangdangrangla tamangba yimsü atema tepsetba aika dang asenoki angutsü. Taküm Christmas mapang nung, tesem aika nung, benjong memongtettsüsa tela kidang, sentep ta kidak nung arur külen, mapa balala inyakba asenok ajaki meteta lir. Aser telok balala nungi warning balala agütsütepa item ajakji asenoki angur. Aser iba yagi Pauli ashibaji, item ya jungjunga achioka, reprangoka atang ta asüba, iba tesayuba agütsüba asenoki angutsü. Aser itemji asenok temulungjang nung yur külen, tanep azüngba tapu 3 nungji, tukong 2 nungi 4 tashiji kodang reprangdangdir, idakji temeim ka indang shia angutsü. Temeim ta asünung iba ya o tamajung masü, mapa tamajung masü. Saka temeim, iba yagi kechiaser tajung tong inyaker, aser tejakleni aotsü dang aotsü atema inyaker. Saka Pauli Timoti dang tetsübutsü warning agütsüba rongnung mezüngbubaji idaki temeim indangji angutsü. Aser iba temeimji kechi ta süra bangla, idaki asenok nem agütsübaji, tamajung meimba, tiyazü meimba, külak kübongba, mesüra rishi kangshiba, tepsetba meimba indang shia lir. Anungji temeimji asüyonga, kodang tamajung negative tsütsü asenoki amshidir, ibajibo majung aser lendong aketba lir. Aser tanü iba tamajung teraksa aser meputep adokdaktsüba kechi lir, ibaji meimba tali jateta adoktsü tatem anogo nungji ta tesayuba agütsüba lir. Temeim adianutem, temeim agi tetsür ka aser tebur ka kibong akümer. Saka aiben tena tsüngda nung angsang raratep pangsentep adoker külen, aji oda kibong aika balatsüsa kümba asenok ajaki meteta lir. Aser tetsür o tebur na apu ani meimtepa ya, taroktiba temeim sür nung, iba temeim jagi ajurtepang sünga, balatsüsa, senshitsüsa, pilatsüsa, mapang tia jagi asenok menepa lir. Aser ashiba agi tanü alima nung balaba ya kanga dang aikasa küma aor ta alima noksa bushirtemi yamaji agütsür. Anungji kechiasü iba temeim ya kechiasütsü mokonga kümtsü, Aser iba jagi tamajungang meimba jagi alima tensa tiaji onsara majung asütsü. Anungji iba dang ya asenoki kechi ashitsü, tiyazü temeim ta ashitsü akoka lir, wrong love, misdirected love. Asü masü. Tanü alimaji reprangdangra bangla, iba temeim agi sünger külen, kechiasü ken kenbo atianu tajungtiba, metemer taroktiba tembar itemjia ashioktsütsüsa, aser itemjia aitsütsüsa, merenshitsüsa, iba la otsü adokba aika dang lir. Tebu ka chir. Rara ki kechisarena asüba, temeim maliba ki suri lendong adoker rara ki balala kümba, item ajakji asenoki meteta lir. Aser iba ya jungjunga kodang reprangdangdir ashiba ama, tiyazü temeimba yagi lokti ya moksüper külen. Iba ama tia, iba jenjang nung asenok aliba indang idaki laishiba jagi ashir. Anungji Yisu Khrista ya temeim mokonga akümtsü ta asüba iba to atalokba mapang ka ta idaki asenoki angateti. Luk tapu 12, Luk tapu 12, tukong 16 nungi 20 tashi nungji züngra bangla, idaki yamai shia aliba asenoki angutsü. Luk 2:16 nungi 20 tashi. Aser pai parnok dang o intepa ka jembia shi, takar nisung kati, alu nung tsük jenti aru. Aser pai pei temulung nung shisadanga shi, na, ni kechi inyaktsü? Kechiyong, ni kü tsük kanga konga tayudak maka. Aser pai ashi, ni ya inyaktsü, ni kü jen penzüker tuluba yangluti, idakji, ni kü tsük, aser kü rongsen ajak rizüngtsü. Aser ni kü tanela dang ashitsü, tanela, küm aika asoshi na rongsen aika rizünga lir. Kazüa liang, chiang, jemang, pela liang. Aser tanungbaji zünga lua bangla asenoki, Tsüngremi pa dang tamashi ta ajaba asenoki angutsü. Takar aikati, senotsü aika lir, telok aika taka tait lir, arogo tema yamaji taka tait lir, mesüra nisung balala, organization balala tenteter külen, asenok rongsen aika renlokba lir. Saka asen atep nung, mesüra asen kishi nung, mesüra asen yimti nung makamaiter. Tang kene nung, ken chiyongtsü manguba adianutem aika dang lir. Ni nang tena ayuba rongsenji, parnok asoshi, tera danga sala agütsür bangla iba jagi, parnok taküm kümzüktsüba, aser iba jagi alima yanglutsüba sür nung, kechiasü, Yisu Khristai o intepa jembiba amaji, tanüba ya asenok iba temeim ya mokonga kümba, ni kü rongsen ozü kibong meimba jagi, na shiba sensaka lir, timtema lir, kong nüngdaker ibaji ni mangur. Aser iba jagi alima nung timtem onsara adokba asenok ajaki jungjunga dang meteta lir. Laishiba nung tanga züngba laishibaji, iba dang ya rich fool, takar, tamaji takar ta asüba iba indangji jembir. Anungji ni takar, saka ni magütsü nung, ni meinyak nungji ni ya tamashi. Aser kodang tamashi ta südir, ni ya mepelatsü, tangar ya mepelatsü. Saka tamashi takar ka asütsübaji, laishiba jagi yamaji ashir. Anungji pei taküm meimba, pei kibong meimba, iba temeim ya, iba dang ya misdirected love ta asübaji, laishiba jagi asenok dang sayur. Aser Yisu Khristai temeim mokonga kümtsü ta asüba, iba temeimba to olda temeim akümba, iba indangji idaki asenok nem tangatetba agütsür. Anungji tatem anogo nung iba la tia, iba la jenjang arutsü, aser yamaji ali akümtsü. Tanü alima kintemji reprangdang la, super power aika dang lir. Parnok ya ano koda masürtemji meimtsü melen, parnok akaba jungaji par yimli nung bentener külen, Par lima, par country küma inyaka aotsü asoshi inyakba mapang ka ta asenoki alima otsü nung yagi angateter. Aser iba jagi pa iba power, pa iba rongsen meimba nungji ano timba takaba kümtsüba dak alaka, koda masüba nüburtem asoshi bilemba aser shisadangba kecha mali. Anungji mezüngbubaji kechi ta sürangla asenok ta tema nüko nung tetsübutsü mapangbaji, iba temeim, olda temeim ta nishide, iba asüba jagi yamaji ataloktsü ta asüba asenok nem tangatetba agütsür. Tanü nung, tanep azüngba tapu 3 nungji, tukong 5ji reprangdang arangla yamai shia lir. Temeshiba mesüka benshir, na, temeshiba mesüka benshir, saka iba tashi menangzük. Item nung ya tejak meyipang. Asenoki tanga limaji kentoktsüdi. Naga lima ya reprangdang arabangla asenoki Naga limaji Khrista asoshi tesür külen ayimtenba tang ya noklang nung joko tukur tibo Christian ta jembir asenok Naga nunger dang. Saka kodang asenoki India nung state balalaji reprangdang dir, asenok ajaki meteta lir, ni repeat asür amai dang ashir. Kechiaser, teraksa tamajung inyakba, tamajungtiba state rongnung asenok ya ka tena lir, Nagaland ya. Kodasür 98% of the population shirnok Christian lir, parnoki tamajung nung, tesembatsü nung, teraksatsü nung, lemsadaktsütsüba nung, mejungi kümdaktsüba nung yamai inyaker. Anungji kodang asenoki reprangdang dir, Tsüngrem mesüka, Tsüngrem yimya nung lia sayur, saka iba tashi menangzükbaji tatem anogo nung jentira asütsü. Aser talangi moaka asenok Naga lima kisüng nung ya ibaji asenoki angur. Anungji tang ya kechi, asenok ajak yagi Khristan tajung ka ama, tela kidangi tajungtiba sübur arua, Laishiba kanga benarutsü, tekülemer külen, kechi asütsü külemer külen, aobaji asenoki ni tanü sentep aruba to ama adoker külen. Tsüngrem dang sarasademba to ama adoker külen. Ni sünütsü süa, ni inyaknütsü inyaka, ni benshinütsü benshia aliba tamangertem lir. Anungji Tsüngrem chir ama, Tsüngrem mesüka, pa yimya nung benshir, saka iba tashi menangzükba mapang kaji kechi mapang, Yisu Khrista anasa arutsü anasa aliba mapang ta tuyur. Külen shi sürangla, ne kinungpo, ne kinungtsü, ner tsürabur jala jabaso, ner yimer, ji kechi süner sang. Parnok inyaknütsü inyakang, jembinütsü jembiang, saka ana danga asüngteta, meshiteta. Tsüngremi sayuba ama, Tsüngremi akinüba ama lira bangla, kechi asütsü iba jagi asen yimer ajungtsü. Kodang asen yimer jungtir, asen district, asen state, asen country ji junga adoktsü. Anungji, asenoki iba ama tetsübutsü mapang ka arudangji, na aser ni Tsüngremi mulungba ama temeshiba lai nung ajemdaker külen, taküm renemshir alitsübaji, ajak dang tongtibangbaji ibaji lir. Onok lanua südang, ken ka kanga dang tenshi aten, aser ibaji, ken tena, lai zünga molungmi aotsü no, tanü asüngbo ibaji, kangabo mangashir, na? Aji asenok taintemibo aikati iba ken to meteter litsü. Ken tena lai zünga molungmi aotsü no. Ken atener lai azünger sarasademer sentepi arur. Tanela sempet amshia mapatem inyaker. Saka ken nung atenba amaji, ni ken tena, ni sayutsüngir ka inyaka, molungmi aotsübaji koda. Temulung ayanga bilemer mebilemer. Tangba ya asenok renemshir külen, yanglushir külen, tsüngchir ka ama, Christian tsüngchir ka ama, alima dang sayutsübaji tangba ya lir. Ni tamala na shiogo saka kodang ni tang koba organization nung join sa lir, idaki year ini ka arudang, aodang, Western lima nung alir missionary aikati, tang ya North East India. Aser talisa ibaji Meghalaya, Mizoram, Nagaland nung ya parnoki kanga dang tamang akar. Aser parnoki ashibaji tang Yisu Khrista tatsüka ama nung marudangji, tanelatem anir arutsüba state temji North East India nung 23. Aser aiben parnok o angadangji, parnoki telungtiba ya metet nungbo, koda asütsü ta asübaji aiben tsürena aksüta bilember. Kechiaser parnoki ashibaji balaka, saka in reality, the picture of Nagas quite different. Ni jembiba, ni inyakba, ni ashiba, sarasademtsü, sarasademer külen senji mentsü jitaba, tapu tapusa inyakba lima ka nung, kodaser aji asenoki Tsüngrem meimba nüburtem ta ajatsü. Mati tapu 6:1 nungi züngar bangla, Yisu Khristai iba tem dang to kechi ashi, nenok anemsübatem. Kechiaser, Pharisitemi mesüra iba teloktem to agi kechiaser, parnoki laishiba nung aliba ajak nendaka meranga benshi, saka parnok temulungjang memerük liasü. Anungji Yisu Khrista ashiba to nenok Pharisi anemsübatem. Iba ama tiyazü tamangertem adokdangji Yisu Khrista arutsüba mapang ana lir ta Pauli Timothy dang warn asüba tanü ibaji asen tenük agi ngua, asen mapang nung, alima nung, aser asen lima nung ibaji atalokbatem asenoki angur. Aser Yisu Khristai ashibaji, iba la nungji ni mepelar. Iba la tamanger aliba tesem nungji ni memelar. Tejen lai mapang ka asünungbo, aiben bilembaji, tzümetsüng agi, mesüra mi agi, samatsür aliba lima ka asütsüba. Saka Tsüngremi odang meim nungji, without any condition, pai meim nungji kechiasü, pai par chir ka dang aliba yok. Aser Adam aser Eve mapang nung, koba Eden tsüki liasü, iba ya kotak mesükba nung yangluser nung, aji parnoki temenen ajanga menendaktsüba agi, iba kotak jenjangbaji sama, aser meimchir joko yamai, ni meima mamshitsü Tsüngremi alidang ano, kanga dang meim nung, tanaben par chir yoka kotak kishi lapoktsü. Saka ano alima nung meimchirtemi, tanabuba paradise, koba Tsüngremi Yisu Khrista alima yok, ibaji mangateti, sünütsüsa, linütsüsa aliba. Iba tia nungji asenoki aliba angur. East Timor ya, asenok amai Christian country ka lir. Aser iba telok ya, iba lima yagi missionarytem aika yoker. Aser kari asüngdangbaji kechiba East Timor yoktsü. Parnok ajunga Christian nung koda ta aser. Saka parnok alima, parnok nüburtemji kodang reprangdangdir, tamangbaji parnok atema sobaliba ka kümer külen, aji joko sobaliba amai dang parnoki amshir. Aser kodang Nagaland tia ji reprangdangdir ni bilemer tamangba yimsü ya, Christian yimsü ya asenok atema sobaliba ama dang asenoki amshir. Anungji iba nungi pila alitsübaji kanga dang tongtibang, saka iba yagi kechi sayur ta süra Yisu Khrista yaktetdang arutsü mapang. Aser iba Khrista ya tao nung asüng arura bangla, na aser ner kibong kümzüka lir mali. Lania kilir tajung ta shitsüsa, Asenok Ao arogotem, Aor tamangertem ya koma lir? Asenok ajaki iba ya jungjunga shisadangtsüba iba mapa kaji ta idaki asenoki angateter. Tasembuba nung tukong 7 dang jagi ora bangla. Tanap azüngba 2 Timothy 7 dang jagi ora bangla. Kechi shia lir, idakji teti angazüker, saka ochi metetba dangi kodanga marur. Ni film nung, Nagalima nung, sentong balala arogoi, aser mungdangi sentong balala yangluba teka, tanga lima nung meyanglur südi ta filmer. That is my personal thought. Asütsü akok, masütsü akok. Saka Nagalima ya reprangdanger lisa after revival, third wave of revival. Aji asenoki 76, 7 nung aruda asenoki jembir. Iba sülen ya asenok Christian activities ya reprangdanger bangla, asenok lima nung timba angutsü. Asen arogo calendar nung reprangdanger bangla, ita shia activities balala, 3, 4, 5 ta sa asenoki angutsü. Aser ibaji kechi, asenok yanglutsü atema, melenshitsü atema, iba atema angutsü, saka asenoki iba ya rituals ka kümdaktsür külen. Mapajibo inyaker, saka shitakba kechi inyaktsüdi, Tsüngremi kechi asenok nem tangatetba agütsü, ibaji masü, saka for the sake of doing, asenoki item mapatem ya inyaker. Koda asütsü? Asen arogo mapa denji ano mungdang mapaji reprangdang, NBCC indangji reprangdang, item ajakji benden nung, ita nung asenok ya church activities program baji 5, 6 pusa minimum alitsü. Pa takaji, pai kaji asenok inyaker külen, tang ochi metetba dangi maruruba teloktemji aji koda asütsü? Aser alima otsü inyak yimjagi reprangdangla aji shitaka ta asübaji ibaji asenok dang sayur. Anungji asenok kanga dang kümdanga alitsübaji tongtibang lir. Mezüng Peter tapu 4 tukong 18 nung, temeshipur ararena kümzükra bangla, na? Ararena temeshipur kümzükra bangla, temenenpur koda asütsü? Aser iba ararena kümzükba nungji reprangdang bangla, asenoka koi ka tentsü. Aser kanga dang tesasatsükaji, Sayutsüngir tapu 8, tukong 10 nung, Sayutsüngir 8:10 nung reprangdang bangla, aser iba dakji alaka, ni tamajungpur asüba angu, aser parnokji temeshi kidangi ili atokli ta asüba nüburtem liasü. Na? Iba dakji alaka tamajungpur shiba, temeshi kidangi, tela kidangi ayirtemji. Ayir atoker, ayir atoker ta kümsüng tema yamaji aser, saka parnokji kodang reprangdang, postmortem kodang agi parnokji tamajungpur liasü. Temeim adianutem, iba tamajungpur nung matentsü asoshi, asenok kanga dang kümdangtsüba, asenok tiyak yak asütsüba, yanglushitsüba, iba tangatetbaji asenok nem agütsür. Anungji item pointtemji share külen, Pauli Timothy dang charge asübaji, nai itemi inyakang ta asübaji alir, temeshiba yimya jakla amshir inyaker, saka parnok kechi senütsüsa aliba taküm. Anungji na yamai sang ta sür külen, pai ashibaji kodang asenoki, 2 Timothy tapu 2:15 nungji reprangdangdir yamai idaki shia lir. Aka mali inyaker, nisung ka küma atangji o timi amshia, Tsüngrem tsüngdang agizüktettsüsa, ne sasa agütsütsü nendakang ta idakji shia lir. Aser iba ya kechi tesangla mezüngba nung iba yagi nai ne sasa temeshi taküm ka sayutettsü asoshi nendakang. Aser Pauli akinibaji iba ya liru metem taküm. Ni Ao nung liru metem ya, liru metem taküm shir aser iba ya English nung integrity. Aji asenok Ao nung koma sütsü ni memetetba jagi, liru metem ta aser. Bilemba ama jembiba, jembiba ama inyakba. Asempronglaji liru metem madang aliba jagi liru metem. Integrity ta asübaji amshir. Anungji naba ya kechi asütsü, liru metem taküm asütsü merangang ta tajungshiba agütsüba. Item ya arulanglang arutsü aser temeshi pura aika mashileni anitsü ta asüba ataloktsü ali nungji, na tamang nungji liru metem takümji sang ta asüba iba tesayubaji agütsüba asenoki angutsü. Davidi kechi ashi, Tenüngsang Ken 26, tukong 11 nung pai ashiba kaji, ni asoshibo, ni liru metem taküm ka alitsü ta pai idakji shia lir. Ni asoshibo. Anungji idaki temeim amangbabur tanep asenok shibaisa David ama nibo liru metem tamanger ka asütsü nangzüker mulunger. Nai Tsüngrem nem jembiang. Iba küm yabo kechi südir sang, koba tongpang arudir arung item ajak nungji nibo integrity nisung ka asütsü. Liru metem Tsüngremi mulungba ama aliba taküm ka asütsü ta idakji asenoki shibaisa sütettsü. Aser iba liru metem indang jembidang, Yobi Tsüngrem dang ashiba kaji kechi, Yob tapu 31 tukong 6 nung, pai ashiba kaji, ne liru metem saret nungji ni odangang. Na? Ni merükteta, meshiteta, nai mulungba ama, ne oi sayuba ama, alia sema liar, iba saret nungji ni odangang. Temeim adianutem shibaisa tan yamaji shitettsü. Aser aji dang masü saka ni iba küm ya mesüra tarutsü anogotemji iba ama liru metem ka alitsü, aser nai na ser nung odangang ta ashitsüsa ni taküm alitsü ta shibaisa mulungteter. Tsüngrem tsüngdang taochi anguba, aser Tsüngremi mulungba takümbaji ibaji asütsü. Anungji Pauli Timoti dang ashibaji, na liru metem taküm ka asütsü merangang. Tanabuba nung kasa nungjagi asenoki angazükba kaji, na Tsüngremi junger ta ashitsüsa aliba tamanger ka sang, approved unto God. Pastor pai arogo nungeri nütsüng nüburtemi junger, pa sa tajungba ta ashibaji tongtibang masü. Saka Tsüngremi ni atema, na atema kechi ashir. Tsüngrem pelatsüsa, Tsüngremi junger ta ashitsüsa alitsübaji ajak dang tongtibang lir. Anungji, Tsüngremi junger ta ashitsüsa, litepba aser otepa taküm kaka asütsübaji, asenok ajaki iba nungji merangdi. Rom tapu 14 nungji, tukong 17 aser 18 nungji yamai shia lir. Kechiaser Tsüngrem yimliji tajitsü mesüra tajemtsü masü, saka Tanela Temeshi nung temeshiba, tesünep aser tepela lir. Kechiyong shibai iba nungji Khrista tenzüker, pai Tsüngrem temulung chidaktsür, aser nisung madanga tajung lir. Tsüngrem yimliba ya, Tsüngrem tenzükbaji, asenok atema taji tabentsü, iba ya show atema masü. Takaba tajungtiba sübur, laishiba aser kanga jungjunga meyoktoker sentepi arubaji masü. Saka iba ya kechi ta süangla asenoki pei taküm mapa agi lia sayutsüba iba indangji jembir. Anungji tanabuba nung asenok liba liru jembi shinai bilemba jungaji Tsüngremi lanlia ta shitsüsa, Tsüngremi approve asütsüsa alitsüba na taküm yamaji liang ta Paul-i Timothy dang ashiba asenoki angur. Aser kodang tasembuba point ji reprangdangdir, idaki Tsüngrem oji ne sünütsüsa, ne mulung ka nung tamshi, saka Tsüngrem o nung shia aliba amaji, ne obaji süng. Tetezü, Tsüngrem oji kechi balance asütsütem yamaji ne taküm ne mapaji süng. Aji asenoki Yakob tapu 2:26 nungji angutsü. Aser pai idak tua shibajibo tamangji mapa meteni ta sü lir. Faith without work is dead. Aser Naga nunger noksa jagi sayubaji reprangdangra bangla, Naga nunger tamangji asadangra bangla, tamang inyakba nüburjibo aika malitsü. Ni tamala na shiogo, bendang lima nung yangrurtemi, Christian population kui ta asüdang, 95, 98% ta asüdang, parnoki wow ta asür. Saka na, idakji born again Christian kui asütsü ta asüdang aiben meshiteter. Aserji ibaji taoba küm December tashi nungdo, onok online class agidang, aji missionary kati tanga lima nungi ibaji kü dang asüngdang. Naga nunger 98% ta asüdangji parnok tejangrabaji curiosity ji balaka adoker. Aser parnok kanga dang excite asür. Saka parnoki noksa shitakbaji akina dang süra born again Christian kui asütsü. Tanap idaki asenok 5600 mena lir südi, na ya na tanaben asüa ta kuli süteter mesüteter. If not, it's a very sorry picture of your personal life and also the Christians of Nagaland. Temeim adianutem, iba küm ya asenok ajak atema tanaben asüba, Khrista bushiba küm ka asütsübaji nai mulunger mamulunger? Khrista akaba taküm ka. Tsüngrem o ya shiba ama, iba amaji aliba, iba amaji jembiba, iba amaji sarasademba taküm ka ka asütsübaji kanga dang tongtibang lir. Laishiba nung ya kodang reprangdangdir, meimchir mokoktektsüba Tsüngremi pa chir nem dang takangba aikabo mali. Aji sacrifice asütsüba, crucified asütsüba, iba tashiji inyaka arogo tamartemi, aser ibaji inyaktettsü asoshi Tsüngremi itemji dang agüja lir. Anungji ashitsü agi Khristan ta asüba taküm ka lia aotsüba Laishibai kechi sayur, iba ya meimchir atema, tamanger atema, tamakoktsü masü. Only believe, all things are possible. Asenoki ken nung atemba no. Tsüngrem dang ajakji takoktsü lir. Anungji asenok ya taküm küm ya ni asen arogo nunger ajak dang nungi akinaba aser akangba kaji, tanaben asüba Khristan ayak sayuteba küm ka asütsü asoshi ni challenge asür. Asenok ajak tanaben asüba, chija Khrista kaba taküm ka ka asütsü asoshi, asenok ajaki kanga dang merangtsübaji kanga dang tongtibang ta asenoki angatet. Abijemtsü sen 22:29ji kodang reprangdangdir, idakji yamai shia lir. Abijemtsü sen 22:29. Tenendak nisungi chuba madang nokdaktsü. Tamang nungji kodang asenok tenendak südir, Tsüngrem madang nokdakdang asenok Tsüngremi lanlia kilir tajung ta shitsüsa, iba taochi iba maongkaji Tsüngremi agütsür asü. Temeim tembartem, scientist temi Tsüngrem malia, aserbo alima ya pai meyanglua ta asüba jembir, saka ni chiji adang Laishiba nung amanger Tsüngrem lir, aser pai anüng aser alima yanglu, Yisu Khrista na aser ni alangzüktsü asoshi pai alima yok, aser tanü tanela temeshi alima nung mapa inyaker. Aser ibaji tamangertemi dang masü, saka Muslim nungeri, Hindu nungeri, iba Khristaji ajurur külen, shitakba chichiba Tsüngremi alima yanglua Yisu Khrista lir ta asübaji kuli ka ana dang masü, saka aika sa lir, aika sa lir. Anungji Yisu Khrista shitakba lir, aser Laishibai sayuba amaji pa arutsü asoshi kanga dang anasa lir. Idakji asenok Tsüngremi lalia kilir tajung ta shitettsüsa, asenok yimbaza sütok sünema masü. Saka akanga kanga tenendak tamanger ka asütsü. Aser liru metema inyaktaba tamanger ka asütsü. Asenok ajaki ibaji merangdi, aser yamaji sürabangla Tsüngremi asenok nem pa taochi agütsü, Tsüngremi moajang. Asenoki ken madentsü, tatem nung ni sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, na tasüngmangtsü mapatem asoshi onoki na tenüng kanga dang asanger, angati malangser nung, metemsüser nung, na taochi ajanga, onok alangzük nung, onok nem takümteta agütsü nung, Oba onoki na tenüng kanga dang asanger. Iba tashi nung, ibai nung jajatsü Oba nai moajang, alimai jangja jangja, Tsüngrem chira ta metetba ayak keter, onok iba küm ya jajatsü tenzükdang, Tanela Temeshi onok lenania, onok dang aochiang. Senshia lidi, Tebu Tsüngrem temeim, Techir Yisu Khrista taochi, aser Tanela Temeshi tatemba amangba purchia den, tang aser tetidang ta mepir na mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela